as was explained in this letter to you. อธิบายแล้ว You had the letter already, yes? Sorry, my hand not too good because I have a severe burn. Now, okay, this is after 4 weeks. Before, nothing. All the skin gone. Yeah. You can explain about the foundation. The purpose of the transaction is to make money for the country. The money can be used in 2 ways. One, humanitarian projects like foundations. 2, for government infrastructure. Infrastructure like roads and schools and clinics and hospitals like that. So it has to be used for 2 purposes. The full amount cannot go to just a foundation. It has to go to the foundation and to the government. But the foundation and the government, they agree how to divide. That's up to them. But it must go for 2 purposes. This is the only way we can get the authority from the Federal Reserve, from the IMF, International Monetary Fund, and from the World Bank. They give us the authority to do the trade for the sovereign bond of Thailand. But the condition is that the proceeds of the funds, the proceeds go for humanitarian causes and infrastructure causes. Infrastructure is highways, schools, hospitals, clinics, anything, expressways, like that, infrastructure. And then the other part go to the foundation for foundation work, charitable work, humanitarian work, whatever. But the agreement of how to divide is between the government and the foundation. If it's a royal foundation, then between the Prime Minister and the head of the royal foundation, they agree, okay, this much go to the foundation, this much go to the government. สงสัยตรงไหนถามเลยนะครับ เขาต้องการที่จะแบบ ให้รัฐบาลนะ ใช่ครับแล้วก็เงินตรงส่วนของตรงนี้มันก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรอาจจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของพัฒนาก็ได้ทั้งหมดเลยครับแล้วมันลักษณะเป็นการให้เปล่าเลยหรือเปล่า You have a condition for the money you are free you have a condition Yeah, that is the condition. The condition is that the money be used for humanitarian projects under the foundations and for government infrastructure. Infrastructure can be highways, can be educational, can be clinics, hospitals, can be water conservation, any kind of thing that supports the country and the progress of the country. The other part go to the foundation. Then the foundation use as they see fit. The foundation, they take their part and they can use for whatever under the foundation rules. We don't give any rule
to them what they have to do. Just one part goes to the foundation for foundation work. One part goes to the government for infrastructure. Because this bond is a government bond. This bond is a sovereign guarantee. เก็บเอกสารที่ดีโปรเจกต์มาเสร็จแล้วเราต้องบอลกับเขาไปก็จะมีทำไม See, the bond is a sovereign guarantee. A sovereign guarantee is a guarantee of the country. Sovereign. Sovereign means the country. So this guarantee is a guarantee of the country issued by the central bank. ต้องใช้ แล้ววันนี้เป็นเงินที่ถูกต้อง ใช่ครับ รางบอล UNHCR อันนี้จากประเทศอะไร Now, the foundation, the head foundation, yes we will put their name in this here, อืม and they will be the foundation. They will be the foundation to invite Lex Group to come to Thailand to meet with the central bank, Ministry of Finance, Prime Minister to structure the transaction. The transaction, yes, I can read it. yeah. Yes, I need. The transaction is structured under the laws and jurisdiction of the Federal Reserve, the International Monetary Fund, and the World Bank. They give the authority to do this kind of transaction because you are using your bond, but your bond never leave the central bank. Only send assignment. Only send assignment to the trading party and the platform. Assign to give them the capacity to then use the assignment, and then they draw down matching funds, and they use the matching funds to do the trading. So your bond is here in the Central Bank of Thailand. You send from the Central Bank of Thailand what they call SWIFT MT760. This SWIFT assigned the authority to manage this. This is worth 30B. We can get matching funds or the bank credit line for about 15B cash. Then we trade the 15B cash every day. Every month you receive 3 billion US dollars every month for 10 months. 1 year, 30 billion. This transaction can extend 5 years. But this transaction is governed by the Federal Reserve, International Monetary Fund, and the World Bank. They guarantee the security, no risk on the government sovereign guarantee, no cost, no expenses or anything from the government or central bank or anything. They will get the payment every month. You have the success model on the another country before. Lex Foundation has done a few countries already. Lex Foundation is one of the few platforms and traders who can actually do sovereign bonds. The Ministry of Finance
can check with IMF or the World Bank Mr. Olgan's name, and they will confirm Mr. Olgan has the capacity and the authority to do this kind of transaction. Mr. Oliver Griffin is the connection to the trading platform in HSBC London. SBC London Because we will do the trading on the HSBC platform. And Mr. Griffin is the connection to HSBC. Mr. Olgan, he is Lex Foundation, and you can verify him through the Ministry of Finance. They know how to do it. They know how to contact IMF, World Bank, or the Federal Reserve and ask for confirmation on Mr. Olgan Halil Shah, and they will get confirmation from them. Do you want to guarantee for the two people, government office, Governor General bank and the Prime Minister. yeah. Any sovereign guarantee must be signed by these two parties. Two person. Everywhere in the world, the same. No, here. Because you must have the Prime Minister Government. acknowledge. You must have the Governor of the Central Bank confirm. He will issue. That's why only these two parties can sign. So now we have contact to a government, to bank for give this information required you to him after then and send contact you. What we will do after we have this meeting, Yes. then this letter, this 3-page letter, will be reissued. After we confirm everything is acceptable, then they will refirm it, and it will be signed and sealed. Then you have that, you present that to the Prime Minister, and you present that to the Central Bank and to the foundation. Everything is acceptable, then whatever foundation you use, they will invite Lex Foundation to come to Thailand to structure everything. Because we have to structure the whole thing. When we structure everything, at that time, the Ministry of Finance can call to the World Bank, can call to IMF, can call to the Federal Reserve and say, we are about to engage with Lex Foundation and Mr. Olgan Shah. Can you please confirm Mr. Shah's authority to do this type of transaction? And the IMF and the World Bank and the Federal Reserve, they will confirm. So then you are secure. They will confirm that there is no risk to the sovereign guarantee. The sovereign guarantee never leave the central bank. Only assignment of authority, so that when the trader have the assignment of authority, then he can raise matching funds or a credit line in London, in HSBC, for a value of about 50% of the 30B, 15B cash. Then we trade the 15B cash. At the end of every month, you will receive profits of 3 billion, 10 months in a year, 30 billion in a year. And then can do 5 years consecutively. There is no debt. You see in here,
the bank, this is not borrowing. Thailand will have no debt incurred by the Bank of Thailand at any stage, and the guarantee will remain a contingent liability with no risk for the government of Thailand. No risk. And this is guaranteed by IMF, International Monetary Fund, and guaranteed by the World Bank, and also guaranteed by the Federal Reserve. This is แล้วทำไม very special. ไม่ดีลกับรัฐบาลเลย ให้เรา เราว่าไม่ได้เรื่องยากเลยนะถ้าพูดถึง ก็มีอยู่สองท่าน ครับ นายกกับผู้ว่าแบงค์ชาติที่จะต้องเซ็น ด้วยกัน ใช่ครับเซ็นตัวเนี้ยเซ็นตัวนี้ด้วยกันคือถ้าทางไทยยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะไซน์แอนด์ซีนเข้ามาใหม่นะส่งตัวทุกส่งมาอีกทีหนึ่ง อันนี้คือให้เรามาเวิร์กคล้ายๆเวิร์กดูว่ามีความเป็นไปได้ ใช่ ใช่ครับหรือเปล่าฮะ ใช่ครับคือถ้า จริงๆแล้วผมว่ามันไม่ได้ยากอะไรเงี้ย ครับก็อยู่ทางท่านนะที่จะนำเสนอกับทางผู้ใหญ่ ซึ่งงานไม่ยาก You see, Lex Foundation cannot sign and seal อ่า unless we have the okay from the Thailand side. Because when he issue this, before he can send it, he must show it to the IMF before he can send the letter to you with the seal on it. That's why this one is not signed and sealed. มีผู้หลักผู้ใหญ่สำนักนายกเนี่ย มีไม่ได้ยากไง ผมคิดว่าอย่างนี้เราคิดว่าเราเอาเอกสารเนี่ยนะครับเราเสนอไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ You don't mix with China. That's one big issue. Two, oil rights. The rights to continue to take oil from the Adnan Sea. Three, the rights to access to the old military installations if something happens in the world and they need. These three, they will demand from you. นี่สามอย่างนะครับที่ทาง การ คน ข้าว ให้ การของบ้านเรา คนต้อง This คน is ให้ต้องการกลับจาก this is a long-term plan, and I know about this plan a long time. I give the whole plan toพระสิทธิ์ชัยทองพันธ์ I give him the whole plan. เขารู้จักนะฮะ รู้จักไหมมีรายคุยกันอยู่ อ๋อเหรอกับโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์นี้ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเขารู้จักเขารู้มานานแล้ว อ๋อ Check President Nahal. แล้วคนให้ ภรรยาของคุณนายประสิทธิ์ ประสิทธิ์ กับคุณบุญชอบ คุณบุญชอ คุ บ ณบุญชอบคอยเป็น head nurse โรงพยาบาลจุฬา ก็คอยเป็น nurse ของราชินี อ๋อ คุณหญิงคุณชอบ คุณหญิงบุญชอบ เดี๋ยวนี้เกษียณ เกษียณ แล้วมันจริงไหม have the money really about this those project Do they have? This is มันมีแต่เช็คไงแต่มันไม่ขึ้นเงิน This แต่ไม่ is- มีเงินไง No, this is fishing. อ๋อตกเบ็ด ปลาอยู่ ชักปลาได้ โอเค เงินมาได้ อ๋อ ชักปลาไม่ได้ เงินไม่ แล้ว มา นั่นเขาต้องการอะไรฮะ They will tell you later. They will tell you later the conditions. And the conditions will be politically based conditions in regards to the 3 points I told you. China, oil, and military and naval bases. This is a changing world now.
Thailand is an important place that America wants to get their fingers inside. แต่อันนี้ไม่ใช่ของอเมริกาที่กองทุนเล็กเนี่ย This Of one, Dubai. this no, not Dubai. It's done in London, but it is independent. อ๋ออิสระ Has no government behind it, no political connection, no obligation, no duty, no responsibility, and no liability. The money แล้วตัวนี้ is the profit. The profit is the money of Thailand, free and clear to use how you want, and nobody will ask you for anything back. Nobody will say, "Oh, we want this, we want this, we want that." No. No. ไม่ต้องการกลับ no commission This keep the independence of Thailand secure. Right now, you have two countries manipulating for Thailand. You have America and you have China. You have two countries who are working to get their fingers into Thailand. Just like a long time ago, England and France. yes Now, not England and France, now America American and and China. China. But same situation. They want something. They want the base. They want the oil. จุดยากที่ไอ้ตรงนี้พี่ว่าตรงไหน ก็คือ ผมว่า ก็คือเรื่องนี้ ทำยังไงให้เชิญมาเขามีเงื่อนไขที่พี่มองว่ายาก มันต้องเขาต้องศึกษาตรงนี้ก่อนเขาต้องศึกษา All I need is if you you can go ahead forward and they will come here and meet and they will lay everything out. If you are happy, okay. If you're not happy, okay. But what I need the name of the foundation to invite who invite them to come. หามูลนิธิที่เชิญมา That's all. Just the name of the foundation who invite them to come. Then I can send this to them and they will issue it with sign and stamp. And when they sign and stamp, they also register with IMF and the Fed. They register. We are going to approach Thailand to use the sovereign bond of Thailand to generate capital for investment in humanitarian and infrastructure projects in Thailand for the betterment of the nation and the people of Thailand. They have to register that and then they send the letter to us. So then when you get the letter, your Ministry of Finance, they know who to contact. They can call the Fed and they can say, Mr. Oling Shah, and Federal Reserve will confirm, yes. They can call IMF. IMF will confirm, yes. They can call World Bank. World Bank will confirm, yes. ไทยก็ได้นะ พันธบัตรของแบงก์ชาติที่เป็น sovereign bond อยู่ในแบงก์ชาติตลอดไม่ได้ออกมาอะไรที่เราส่งเป็นที่เขาเรียกว่า Swift MT 760 760หมายความมอบอนุญาตที่ให้ผู้บริหารงานอยู่ในเทรดดิ้งมีสิทธิ์ทำงานเขารับอันนี้หลังจากนั้นเขาได้เครดิตไลน์จากแบงก์เสร็จแล้วเขาใช้เครดิตไลน์เพื่อเทรดดิ้งหลังจากนั้นรายได้มาทุกเดือนประเทศไทยรับ1 ปี 10 เดือน 10 ครั้ง
เงินนี้ไม่มี obligation ไม่มี debt ไม่มีหนี้สินไม่มีดอกเบี้ยไม่มี political connection in any way whatsoever free independent money belonging to Thailand no outside control อันนี้ที่มาของเงินที่จะมาให้ใช่ไหม อันนี้เงินที่เขาจะใช่ ใช่เป็นเงินที่ถูกต้อง ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นเงินที่แบบค่าอาวุธสงคราม ไม่ใช่ครับ เงินที่บ้าๆบอๆไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ แต่what they call shadow banking they only understand normal banking normal banking ฝากเงินกู้เงินอะไรแบบนี้ ครับ เขาเข้าใจ credit line revolving credit line LC SPLC อันนี้เขาเข้าใจ ครับ อันนี้เขาไม่ได้เข้าใจเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ทัวร์ตลาดเขาไม่ออกมาตกปลาเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ตกปลา อ๋อ เราต้องไปถึงเข้าบอกว่าขอบริหารงานให้เราได้ไหม ต้องให้ความมั่นใจกับเขาว่าจะเอาเงินเข้ามา เขาเอง พัฒนา เขาเองทำไม่ได้ even เขามีเงินนะเขาทำกับเงินของเขาไม่ได้เขาต้องมีลูกค้าถึงจะมีสิทธิ์ที่จะทำโปรแกรมแบบนี้ไม่มีลูกค้าเขาก็ทำไม่ได้ ลูกค้าไม่มีคนแบบนี้ลูกค้าก็ทำไม่ได้เดี๋ยวนี้เราให้สองฝ่ายมาลงกันก็ทำงานได้กับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดความปลอดภัยของบัญชีบัตรของ obligation no debt no obligation no financial loss and the money free and clear for Thailand to use as they see fitแล้วเขาให้เวลา how long that you have we work about two weeks to work to connect how long as soon as we can move things forward we move อันนี้เขาเวิร์กมานานยังฮะ เนี่ยเพิ่งดิว ก็นั่นแหละตั้งแต่ที่ผม แล้วเราเห็นว่ามี success model ที่เวียดนามแล้วอะฮะ ไม่อันนี้ เคยให้ไปที่ประเทศไหนบ้างยังฮะ เขาเคยแจ้งว่าเคยให้กับประเทศอื่นนะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นประเทศไหนเป็นความลับของเขาเขาเคยให้มาสำเร็จมาแต่เขาไม่ได้บอกว่าประเทศไหนเขาเป็นความลับของเขาแล้วก็เหมือนกับทำกับไทยนะเวลาทำกับไทยเขาก็ไม่ไปบอกประเทศไหนเหมือนกันส่วนมาก trading มากที่สุดทำอยู่ในลอนดอนลอนดอนใหญ่ที่สุดกับธนาคารที่จะทำ trading มากที่สุด HSBC แพลตฟอร์มที่เราเทรดอยู่ใน HSBC ลอนดอนเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มใหญ่มีเทรดเดอร์หลายคนวนได้ตลอดอันนี้30 ปีทุกคนคิดว่าเฮ้ยทำไมได้กำไรเยอะขนาดนี้ได้เราได้เครดิตไลน์หลังจากนั้นเราที่เขาเรียกว่า leverage เราได้เครดิตไลน์15 ล้านเราได้สิทธิ์จากธนาคารที่จะเทรดอยู่ในโน60 ปีซื้อขายอยู่ใน60 ปีอันนี้ leverage 2 velocity
เทรดเร็วที่สุดที่ทุกวัน velocity how quick เทรดได้เร็วที่สุดซื้อขายซื้อขายสิ่งที่เราซื้อพันธบัตร debenture security ที่เราซื้อเราได้จากเขาเรายังไม่ได้ใช้เขาเพราะว่าเรานัดเขาภายใน4 ชั่วโมงเราจะใช้ผู้ที่จะซื้อจากเราpension fund อะไรแบบนั้นเขามี2 ชั่วโมงที่จะใช้สแตนด์ส่วนเรื่องจริงเราใช้สแตนด์ของเขาเพื่อใช้คนนี้สแตนด์ของเราอยู่เฉย เข้าใจเขาเทรดเยอะเทรดพวกนี้เข้าใจ